Hai guys, welcome back to this channel. Cerahnya muka saya. Hari berapa? Hari Rabu, 27 hari bulan. Saya mau pigi klinik si Ian yang terakhir lah, 6 tahun sudah kan. Terus si Charlene pun tidak hadir hari ini. Batuk saya tutup. Nah, nampaklah kegelapan. Kegelapan. Masih bisa di kereta sudah sama si Ian. Kau sudah ambil anu kah? Tu handphone. Jadi sudah. Tu kucing semua sudah keluar. So, let's go. Untuk terakhir kalinya. Eh, belum buka kah? Sudah. Banyak pula hari. Sampai sudah jumlah Ian, kita menimbangkan. Buka tali pinggang. Okey, sampai sini. Jom. Panjang rumput. Untung. Aduh, aduh, aduh. Sini. Apa kau malu-malu? Buka. Buka lebar. Okey. Oh, jam berapa ni? Ya, okey. Oh, buat bang. Siap sudah klinik terakhir si Ian. Ian ditanya tidak menjawab. Apa lagi itu? Ayo, kenapa kau tidak jawab kalau dia tanya? Tidak boleh sudah itu. Tidak pandai. Tidak pandai jawab. Ai, sejak bila kau tak pandai menjawab? Orang belum keluar-keluar lagi. Tadi saya timbang 61 kilo lebih-lebih. Tokai, berat. Tadi saya pi kencing. Itu nurse pun cakap tadi. Anu sudah. Next sudah berat kali dia. Tapi okey lah, 61. Jangkaan saya macam 65 sudah. Masih boleh nampak sampai pipi pun makin macam terbilun kena tiup. So, ya. Pelan-pelan mau kasi kurang manis. So, sekarang kan lepas makan mesti saya mau makan biskut, minum yang manis-manis. Apa itu? Oh, anjing, saya ingat taksi dan balas-balas. Itu anjing pigi, anu, kereta melimpas mesti dia pigi depannya. Betul-betul. Lepas tu kita pi Menayan. Jadi mau ambil ubat di Papar, dia bilang. Tapi biasa tu klinik buka jam 10 begitu. Mau tunggu doktor kan. Ayan, kami lapar. Dari sarapan tadi. Nah, ini yang punya. Kami nampak di almari tadi. Tercampur tu mainan dan makanan siapa. Yang dulu duit yang kena bagi di kampung, di mana kau simpan ni si duit kau? Kau sudah guna? Sudah. Ingat kan kau buang. Yang dorang Ian tu mami simpan di tabung. Sudah saya simpan di ASB. A few minutes later. Saint Joseph. Luas ya, Saint Joseph. Mari. Masuk ke poket. Dan ke poket. Oh, budak. Lemot lah. Ramai orang beli tangkil sekarang. Cantik punya dekorasi. Ada orang masuk. Deko-deko untuk hari raya. Eh, tengah jalan. Ini apa? Langsir. 40 lebih juga. Teringin mau beli langsir warna kelabu. Sini tu cantik. Sampai Papar, tapi klinik Mariananya belum buka. Eh, buka sudah ni. Nah, buka sudah pagar dia. Terus saya mau ambil ubat. Boleh masuk sudah kah? Belum lagi buka. Klinik Penas. Tapi doktor belum ada, jadi daftar dulu. Lepas tu baru datang balik sini. Sekarang baru jam 9 lebih. Ada orang jual. Ini apa dia jual? Ini nama dorang kampung, tapi makanan kampung, orang pandai makan. Beda-beda. Aku malas masuk. Saya kira mau cari dulu sana, tapi sebenarnya memang, oh, nanti dulu. So, begitulah. Ini dorang siap berdaftar, baru saya cari dulu. Bikin takut sekarang. Macam-macam gelagat. Ramai orang. Hari-hari ramai orang tu di sini kau. Susah cari parking. Saya parking pun jauh tu. Saya kasih tengok dulu orang. Tapi lama belum mendaftar. Saya mau beli reload sana. Jadi panas. Dan dia jual. Banyak mainan sini. Kita tak, sebelum saya pergi singgah kan nanti. Mau beli gunting. Cari gunting di sini. Nah, hari ini kosong. Tidak anu. Oh, itu air. Sini. Oh ya, hari ini hari Rabu pula kan. Nah, biskut saya tu. Sekejap saya korek duit dulu. Korek duit. Lexis kau pernah 30, dua. 11 baru anu bilang. Kalau tidak tahu buat apa-apa, terus pandai anu, mata melilau. Ini 3 ringgit. Ampun, berapa tu? Free size pun. Free size kah? Ini. Mana kau muat? Kecil. Kecil ke tu? Ya. Kalau saya boleh lah. Gitu. Ini perempuan punya lah. Ni jaket berenang. Kecil-kecil. Ini 3 ringgit 10. Saya bilang. Tebal sangat. Ini tebal sangat. Ini nipis sangat. Gini lah kalau cerewet. Panas. Ini tiada dibuat cuci mata lah. 10 ringgit sehelai. Kalau 10 ringgit sehelai tidak lah.